السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي مرحبا بكم. أتمنى أن تكونوا بخير وفي صحة جيدة. إذا في هذه الحصة إن شاء الله كما تعودنا سابقا غادي نحاولوا نقراو هذا النص بالقراءة المقطعية. دونك ما نطولش عليكم بزاف في المقدمة، يلا نبداو. Voilà. Donc S avec on se prononce sans. Santé, santé et O. Santé et O. الصحة والماء. Donc S avec on. Sans. Au accent كنقراوها et. إذا T avec E. T. ET كنقراوها E. و E A U كنقراوها O. Santé et O. الصحة والماء. L'eau est indispensable à la vie de l'homme, des plantes. Donc l'eau est indispensable à la vie de l'homme, des plantes et des animaux. Je répète, l'eau est indispensable à la vie de l'homme, des plantes et des animaux. الماء ضروري لحياة الإنسان والنباتات والحيوانات. L'eau est indispensable à la vie de l'homme, des plantes et des animaux. الماء ضروري لحياة الإنسان والنباتات والحيوانات. chacune. Donc لاحظوا معي هذا UN كنطقوها ان، ولكن هنا في هذه الحالة جات موراها الفويل. إذا ملي كتجي مورا هذا UN ولا A ولا I ولا O، هنا ما كنطقوهاش ان، كنطقوها une. D'accord? Donc une. Donc chacune de ces créatures, chacune de ces créatures a besoin d'eau pour vivre. Chacune de ces créatures a besoin d'eau pour vivre. كل من هذه المخلوقات. Chacune de ces créatures. كل من هذه المخلوقات تحتاج a besoin. تحتاج إلى الماء. a besoin d'eau. تحتاج إلى الماء pour vivre. لكي تعيش. لكي vivre تعيش. Donc chacune de ces créatures a besoin d'eau pour vivre. كل من هذه المخلوقات تحتاج إلى الماء كي تعيش. Sans eau, بدون ماء, les plantes peuvent se dessécher. Les plantes peuvent se dessécher puis mourir, et les animaux et l'homme peuvent tomber malades. Donc je répète, sans eau, les plantes peuvent se dessécher puis mourir et les animaux et l'homme peuvent tomber malades. Sans eau, بدون ماء, les plantes peuvent se dessécher. النباتات يمكن أن تجف. Les plantes peuvent se dessécher. النباتات يمكن أن تجف puis mourir. ثم تموت. Et les animaux et l'homme peuvent tomber malades. والحيوانات والإنسان يمكن أن تسقط مريضة. Donc je répète, l'eau, sans eau, les plantes peuvent se dessécher puis mourir et les animaux et l'homme
peuvent tomber malades. Je te conseille, donc E, I, L, كنطقوها أي. Je te conseille, alors, أنصحك إذن, je te conseille alors, أنصحك إذن, de boire une quantité suffisante d'eau pour que ton cours fonctionne bien. Donc, de boire une quantité suffisante d'eau pour que ton corps fonctionne bien. أنصحك إذن بشرب كمية كافية من الماء لكي يعمل جسمك بشكل جيد. Je te conseille de boire une quantité suffisante d'eau pour que ton corps fonctionne bien. أنصحك إذن بشرب كمية كافية من الماء من أجل أن يعمل جسمك بشكل جيد. Deuxième chose, de boire des jus et des potages. De boire des jus et des potages. بشرب العواصر والشروبات. De boire des jus et des potages. أنصحك, donc je te conseille alors, أنصحك إذن ذكرنا هذه دابا الثانية, de boire des jus et des potages. بشرب الماء بشرب العواصر والشروبات. Troisième chose, de manger aussi des aliments qui contiennent, donc a dit le verbe contiennent. Donc le verbe عليها باش هاد انت ما نطقناهاش, le verbe contenir. D'accord, c'est le verbe contenir. Donc je répète, je te conseille alors de manger aussi des aliments qui contiennent de l'eau comme le concombre, le melon, la pastèque, l'orange. Donc, de manger aussi les aliments qui contiennent de l'eau. الأغذية أكل أو تناول أيضا الأغذية التي تحتوي على الماء مثل comme le concombre, الخيار, le melon, البطيخ الأصفر, la pastèque, البطيخ الأحمر, l'orange, البرتقال. Donc, d'arroser souvent les plantes. D'arroser souvent les plantes. سقي d'arroser souvent les plantes. سقي بكثرة النباتات أو سقي النباتات في غالب الأحيان. Donc dernièrement, أخيرا, de laisser assez d'eau pour les animaux de compagnie et de la ferme. Donc je répète, de laisser assez d'eau pour les animaux de la compagnie et de la ferme. دونك غادي نعاود نقرا النص. تبعوا معايا, حاولوا تقراو معايا النص. Santé et eau. L'eau est indispensable à la vie de l'homme,
des plantes et des animaux. Chacune de ces créatures a besoin d'eau pour vivre. Sans eau, les plantes peuvent se dessécher puis mourir et les animaux et l'homme peuvent tomber malades. Je te conseille alors de boire une quantité suffisante d'eau pour que ton corps fonctionne bien, de boire des jus et des potages, de manger aussi les aliments qui contiennent de l'eau comme le concombre, le melon, la pastèque, l'orange, d'arroser souvent les plantes, de laisser assez d'eau pour les animaux de compagnie et de la ferme. دونك غادي نعاود نقرا دابا النص نعاود نشرح لكم النص عفوا. دونك santé et eau. الماء الصحة والماء. L'eau est indispensable à la vie de l'homme, des plantes et des animaux. الماء ضروري لحياة الإنسان والنباتات والحيوانات. Chacune de ces créatures a besoin d'eau pour vivre. كل من هذه المخلوقات تحتاج إلى الماء كي تعيش. Sans eau, les plantes peuvent se dessécher puis mourir et les animaux et l'homme peuvent tomber malades. بدون ماء النباتات يمكن أن تجف ثم تموت والحيوانات والإنسان يمكن أن تسقط مريضة. Je te conseille alors أنصحك إذن de boire une quantité suffisante d'eau pour que ton corps fonctionne bien. أنصحك إذن بشرب الماء بكمية كافية من أجل أن يعمل جسمك بشكل جيد. De boire des jus et des potages. بشرب العواصر والشربات. De manger aussi les aliments qui contiennent de l'eau comme le concombre, le melon, la pastèque, l'orange. بأكل كذلك أغذية تحتوي على الماء مثل الخيار والبطيخ الأحمر والبرتقال. D'arroser souvent les plantes بسقي النباتات في كثير من الأحيان. De laisser assez d'eau pour les animaux de compagnie et de la ferme. بترك الماء بكمية كافية للحيوانات الأليفة وحيوانات المزرعة. دونك لهنا غادي نكونوا وصلنا لنهاية الفيديو. كنتمنى يكون الفيديو نال الإعجاب ديالكم وكذلك كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو. إلى وصلتي لهذه الدقيقة من هذا الفيديو هذا كيعني أنك مهتم بهذا المحتوى، لهذا أدعوك إلى الاشتراك إذا لم تشترك بعد في القناة، وأدعوك أيضا إلى أن تدعمنا سواء بالتعليقات أو بالإعجابات أو بمشاركة الفيديو مع أصدقائك وصديقاتك. أستودعكم الله وأراكم في حصة مقبلة إن شاء الله وفي درس جديد.